Witajcie, edukacja na maksa z tej strony. Skaczę, tańczę, śpiewam dla was. A dzisiaj opowiemy sobie o shulkerboxach. A mianowicie, jak zrobić w ogóle shulkerboxa i jak nadać mu kolor, a także nazwę. Tutaj za mną, jak widzicie, mam shulkerboxy o kolorze standardowym, czyli fioletowym, i o kolorze żółtym, czyli pokolorowane przy użyciu żółtego barwnika. Ale już po kolei. Po pierwsze, przygotowanie shulkerboxa. Potrzebujemy dwóch rzeczy. Skorupy shulkera w ilości 2 i potrzebujemy oczywiście skrzyni. Oczywiście musimy to zrobić na crafting table. I teraz zobaczcie, sprawa jest prosta. Skrzynka i dwie skorupy shulkera na górze i na dole. I w ten sposób powstanie shulker. No i dobra, co dalej? Teraz, żeby taką skrzynię shulkerową, coś z nim zrobić, to przydałby mi się barwnik. Tylko tutaj jest pewien problem. Jeżeli szukaliście kiedyś o tej informacji, ja sobie tutaj może po jednym kolorze wezmę z każdego. Nie trafiłem. Może stąd. To zwróciliście uwagę, że w różnych poradnikach różnie to jest podane i nie zawsze tak, jakby się chciało. Ale do rzeczy. Po pierwsze, biorąc do ręki shulkerboxa i jakieś barwniki, nie pokazuje nam się gotowa receptura, jak pokolorować takiego shulkerboxa. Ja też szukałem sam, jak to zrobić, ale sprawa jest bardzo prosta. Bierzemy shulkera i pod tym ustawiamy jakiś barwnik. Tylko trzeba jeszcze trafić. No tak, trzeba powiedzieć, że trzeba trafić. Nie można kliknąć tutaj, tylko trzeba ręcznie ustawić. Nie wiem, z jakiego powodu to wynika, ale nie mamy pokazanego składu, jak zrobić kolorową skrzynię. Także musimy postępować w taki sposób, czyli shulkerowa skrzynia plus barwnik. Zwróćcie uwagę, że w tym miejscu również działa. Tak też działa, tak działa, tak działa, tak działa. I tak działa, czyli nie ma różnicy, w którym miejscu postawimy barwnik, zawsze będziemy mogli na dany kolor pokolorować. Ustawiając kilka barwników, już to nie będzie działało. No i po nadaniu barwnika, ja tutaj zrobię sobie shulker o kolorze niebieskim. Możemy takiego shulkera jeszcze w kowadle nadać mu nazwę. Na przykład przydatne.